Polisi dur. Maïssa. Non. Le papa, il sort. Sors. Non, toi, il n'y a pas de problème. Baki. Là, tu t'es baki. Ça s'appelle quoi? De vermicelle. Comme tu veux. C'est quoi le nom de... Je te trouverai à bonne quoi. Allez, tu sais pas. Casquette lunettes. Tu penses à toi direct ou... Arrêtez là-haut. Pas de quoi avec nous. Alors, tu donnes les points, c'est pas moi. Ça va les gars? Bah,